Гьуьрметлуди район эгьлияр! Чаз чизвайвал, цӀинин йисуз чӀехи шаир СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда зурба вакъиа физва. Чна чи райондин 90 йис тамам хьун къейдзава. Чаз Агъа СтӀал-Къазмайрин юкьван школадин администрациядин патай ва гьакӀни вири педагогический коллективдин патай и гуьзел югъ квез рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Къуй куь уьмуьрда куь къекъвезвай мензилар берекатлубур, баркалла алайбур хьуй. Къуй чи районда жезвай гьар са мярекатди чи халкьдин рикӀ шад авурай. Къуй чи халкьдин дуланажагъ генани артух хьуй, чандин сагъвал гурай. Лезги чӀал хуьзвай, лезги кӀвал хуьзвай, лезги чил хуьзвай рухвайриз баркалла. Гьахьтин къудратлу, къуватлу рухвайриз, гьуьрметлубур, за ихьтин са варцарни кхьенва. Квез яб акала. Зун лезги я, Шагьдагъларин барамбар, шад межлисар, мелер кӀани тир самбар. Зун лезги я, пагьливандин къуват квай, хайи ватан хуьдай намус жува квай. Зун лезги я, кьилел алай тик бапӀах, мугьмандиз гуз вердиш тир фу ва къаймах. Зун лезги я, хци гапур кьулавай, Шарвили я, гуьг балкӀандин кӀулавай. Зун лезги я, рикӀ акъудна экв гудай, хъел атӀайла душманрин рехъ атӀудай. Зун лезги я, муьтӀуьгъ тежер къван хьтин, халкьдин рекье къурбандзавай чан хьтин. Чи райондин 90 йис чаз чи мектебдин ученица Зивагь Абдуллаева цуьквер кхьей шиирдин цӀараралди мубарак ийиз кӀанзава. Юбилейдин 90 сан агакьна къе вун, зи район, алаз кьилел чи Дагъустан, мадни хьурай вун авадан. Сулейманан тӀварцӀихъ галаз вилик физва вун, зи район. Мубарак хьуй и югъ къе ваз, чан зи зурба диде ватан. Вахъ авазва а зурба тӀвар, цӀаярин сер, кпӀул ятар. Бегьер гудай ахьтин багълар, шад жечни бес вири халкьар.